5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Saudagar Iga Radio, saatnya kita ikuti hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Berru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Berru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Saudagar Iga Radio, saatnya kita ikuti hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Berru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Berru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simatangkae patabbolloangngi pammasena lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iye essoewe, esso Kammisi tanggala 29 uleng 4 tahun 2021, iyare'ga bertepatangngi pada tanggal 17 Ramadan 1442 Hijriah, pada engka mupi nawereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jappa-jappang, sehingga pada engka siki maringkalinga ri acara Hikmah Ramadan di Iga Radio yang bekerja sama dengan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru dan didukung oleh 77 Mart Mandiri, belanja murah dan nyaman setiap hari, dan Dinas Komunikasi Pemerintah Kabupaten Barru, dan Bio Seven. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro pemeng salawat enrengnge passalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, sura-sura malebbikku, saudagar Iga Radio, ilalenna kesempatan mabbarakkaewe, engka iyala pallise wettu, iyanaritu membangun ekonomi umat, yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Husni Mubarak, S.Pd. Dan alhamdulillah, beliau telah hadir di studio dan kita menyapa dulu Al Ustaz. Aga kareba, Ustaz? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Deceng-deceng mua. 17 ramalang, Ustaz. Nah, limbani pattengnganna. Iya. Iya. Ya, Ustaz, mungkin untuk mengefisienkan waktu, marilah kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Husni Mubarak dengan tema membangun ekonomi umat. Ya, coba. Ya, terima kasih alena sura-sura malebbita Ustaz Rahmat Setiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jadi, tentu pertama-tama Rasa syukur yang tidak terhingga nasaba ri lalenna iyawe'e esso mabbarakka'e pada penanggalan 17 Ramadan tahun 1442 Hijriah. Mudah-mudahan kita semua, para pendengar Iga Radio FM ataupun yang menyaksikan live streaming Iga FM melalui handphone, kita masih diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita masih diberikan kekuatan untuk pakangkai dua tellu pakkasiwiang-pakkasiwiang ri lalenna iyawe'e uleng mapaccinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa pula kita kirimkan salawat dan salam atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi panutan kita semua, baik dalam persoalan keduniaan, lebih-lebih pasa pada persoalan ukhrawi yang insya Allah kita akan berpindah tempat dari alam dunia ini ke alamul barzah sampai ke alamul qarar, insya Allah. Jadi, para pendengar Iga Radio FM yang saya hormati, yang saya muliakan, oleh manajemen Iga Radio FM memberikan amanah kepada kami, atau mungkin ini amanah juga dari pimpinan kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, untuk memberikan tausiah pada hari ke-17 Ramadan ini dengan tema membangun ekonomi umat. Saya kira ini temanya cukup berat, ya, tapi karena tidak bisa ditawar, insya Allah kami akan berusaha untuk menjalankan tema ini. Saya ingin berangkat dari sebuah riwayat ketika Nabi didatangi oleh malaikat Jibril dalam wujud manusia biasa. Ketika itu ada beberapa hal, ya, yang disampaikan atau diminta oleh malaikat Jibril untuk dikabarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepadanya. Salah satu di antaranya malaikat Jibril yang berwujud sebagai manusia biasa itu berucap di hadapan Nabi, "Akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, kabarkanlah kepadaku apa sebenarnya itu Islam. Maka pada waktu itu Nabi menjawab bahwa Islam itu adalah yang pertama persaksian kita bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah itu adalah hamba dan utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, engkau hendak mendirikan salat. Dan kemudian yang ketiga, menunaikan zakat. Kemudian berpuasa di bulan suci Ramadan. Kemudian yang kelima, berhaji, manistata'a ilaihi sabila, ketika engkau diberikan kemampuan, apakah itu kemampuan jasmani ataupun kemampuan materi. Maka kita bisa memahami bahwa apa yang disampaikan oleh Nabi di hadapan malaikat Jibril yang berwujud sebagai manusia ini memberikan keterangan bahwa ada lima pondasi terpenting untuk terbangunnya agama yang kita cintai ini, yaitu agama Islam. Nah, dua di antaranya itu, ya, tidak bisa kalau tidak terbangun yang namanya ekonomi. Ya, yang pertama, zakat. Ya. 85 gram itu yang dikeluarkan 2,5% itu tidak bisa sampai dan tidak bisa tercapai ketika ekonomi umat ini tidak terbangun. Kemudian yang kedua, haji. Ya, kita tahu sekarang pendaftaran haji kalau tidak salah menghampiri 30 juta dan pelunasannya itu mungkin menghampiri, ya, sekitar 50 jutaan. Ya. Ini tidak bisa tercapai ketika ekonomi umat itu tidak terbangun. Maka inti daripada pembangunan ekonomi umat ini sebenarnya kembali kepada pembangunan Islam itu sendiri. Dengan melihat pondasi yang disebutkan oleh Nabi bahwa pondasinya ada lima, dua di antaranya itu memerlukan yang namanya pembangunan ekonomi. Jadi mesti iteddu-teddu pa ero ekonominna umma sellengnge. Jadi pendengar Iga Radio yang saya hormati, ada dua kesenangan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tu dua anyameng-nyamengeng napassadiangngi Puangnge. Pertama, anyameng-nyamengeng matti ri esso ri munrinna narekko napallecce dapurenni Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, kenikmatan yang Allah simpan di permukaan bumi ini. Maka di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah." Carilah itu pahala-pahala, kebaikan-kebaikan, kesenangan-kesenangan yang Allah simpan nanti di hari kemudian. Tapi ingat, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Jangan engkau lupakan. Ya, aja muallupaiwi tawamu ri lebo'na iyawe lino. "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik," dan berbuat baiklah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu. Kalau kita melihat ayat Al-Quran ini, maka satu kekeliruan sebenarnya ri sesena idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka tau simata ahera'na mani bawang napasilolongeng nabbokori linona. Sementara mereka itu masih punya tanggungan, engka wijanna, engka bainena, engka keluargana yang membutuhkan putaran ekonomi di dalam rumah tangganya. Maka pernah satu riwayat, pada waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada sahabat yang menghampiri beliau. Makkeda ero sahabat e, "E surona Allah Ta'ala, kessinna muna naseng anu. Iya. Pace'na muna naseng anu, alangkah baiknya itu si anu," kata sahabat itu. Jaji makkutana Nabitta, "We, aga naro pappedecenna namuaseng ladde'i mapace' iyaro anu?" Ya. Maka sahabat itu menjawab bahwa si anu itu, ya Rasulullah, masigi mani simata naonroang esso wenni ku masigi'e, samanna nabbokorini iyaro linona. Maka Nabi kembali bertanya, "Apakah orang itu punya keluarga? Engkaga tanggunganna?" Sahabat itu menjawab, "Ada ya Rasulullah. Ada tanggungannya, ada keluarganya yang mesti dia tanggung." Jadi Nabi kembali bertanya, "Iga naro murus iyaro tanggunganna, iga nabbalancaiwi iyaro keluargana?" Maka sahabat itu berkata, "Ada saudaranya laki-laki, kaseddi naseng sure-surenna, iyanaro mongkosoriwi keluargana, iyanaro panrei keluargana." Maka Nabi dengan tegas mengatakan, saudaranya itu jauh lebih baik daripada orang yang engkau anggap mapace' makessing, nasaba' masigi mani esso wenni simata naonroang. Maka bisa dipahami dari riwayat ini, kehidupan ini butuh keseimbangan antara dunia dan akhirat. Pemirsa Iga Radio yang saya hormati, iyatu agamata nacecce tu to makuttue di. Ya. Agama kita itu membutuhkan ipakedo palimae, ipatetti papuse'e. Ya, nasuroki makkareso. Ya, harus digoyangkan itu tangan dan keringat itu dialirkan. Itu adalah suatu usaha yang terbaik dalam Islam. Akko maelo irita, ya, kita buka Al-Quran. Wettunna rijajiang Nabi Isa alaihi salam oleh ibunya bernama Siti Maryam. Pada waktu itu Siti Maryam bersandar di pohon kurma. Sanre'i ku poko' koromae ro Siti Maryam. Ya. Ternyata ipedangngi ri Puangnge makkeda, "E Maryam, pappakedo iyatu poko'na koromae. Nawedding taddenne' buana, naengka muanre nasaba' pura ko memmana." Ya. Allah bisa saja sebenarnya menjatuhkan buahnya pohon kurma itu tanpa digoyangkan oleh Maryam. Jangankan buah kurma, aju colo' lagi ku wirinna lalengnge na matubbang. Ya, apalagi buah koroma mi. Ya. Tapi seakan-akan Allah berucap kepada Maryam makkeda, "Berusaha pa tu tauwe Maryam. Ipakedo pa tu limae." Ya. Begitu Maryam menggoyangkan itu pohon kurma, maddunu' ni. Bayangkan perempuan yang baru saja melahirkan, naisuro pappakedo limanna ri Puangnge. Bisa dibayangkan kalau ada pemirsa, apa, pendengar Iga Radio di sini perempuan, biasa gitu memmana idi makkunrai. Al-Quran itu mengistilahkan perempuan yang sudah melahirkan wahnan ala wahnin. Lemmana lemma iyatu. Nah, dia diminta untuk menggoyangkan tangannya, diminta untuk berusaha barekkuammengngi nalolongengngi pappedalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi tidak mengherankan kalau ada falsafah Bugis itu yang mengatakan, "E kalaki, de'ro gaga mbo care pallaommu muonro ri sere lalengnge. Narekko de'gaga care pallaommu, lokkako ri barugae muengkalinga bicara ade'. Yaregga lokkako ri masigi'e muengkalinga ada pangngaja. Yaregga lokkako ri pasae muengkalinga bicara pabbalu, yaregga ada padangkang. Resopa tu temmangingngi, namalomo naletei pammasena dewatae." Artinya apa orang tua kita ini? Ini falsafah orang Bugis ya. Memang cukup hebat memang, karena dia sudah membayangkan. Makkeda, iyapa tu nawedding ilolongeng iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko sijokkangngi, ya, adab atau akhlak dengan ibadah yang simbolnya tadi masjid, dengan usaha atau aktivitas pekerjaan yang kita lakukan yang simbolnya tadi itu adalah pasar. Ya, jadi salah satu simbol ekonomi itu adalah pasar. Ya, ko loki maitai makkeda makessing ekonominna tasseddie kampong, tatangnga-tangnga ni pasa'na. Ko maroa pasa'na, ya insya Allah ekonominya itu baik. Ya. Pemirsa Iga Radio yang saya hormati, jadi Nabi termasuk agama Islam, termasuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tidak mencintai, tidak menyukai orang-orang yang malas. Mesti makkareso pa tauwe. Kemudian kalau kita berbicara masalah dunia, ya, de' kapang gaga tau cecce lino di, de' gaga apalagi ko maccurita doi'ki, ai de' gaga cecce doi. Ya. Selama yolo mupi maonro bawana, ai curita mate tu ko makkeda cecce doi. Seddimi ko yawani bawana e, cau'na tu ya. Ya, tega yaseng yawa bawana ya, ya pendengar Iga Radio ko engka sapitta di, tacoba-coba ni ge matu. Suali ku limatta 2 juta, doi cella maneng. Suali ku limatta utti, atau aja'na utti, palapa uttina. De'na macinna yatu yawa bawana, elling yatu 2 juta, nalebbireng palapa utti e. Magi nasaba yawa metto kasi monro bawana. Tapi coba ge yoloi monro bawana. Ya. Suali ku limatta 2 juta, suali ku limatta utti, tega kira-kira najeppu? Nale doi e 2 juta, nala topa utti e. Ya. Mangoa mettoki idi tu di. Ya, mangoaki. Jadi mesti natoro mettopa iyaro agamae nasaba ko mangoa-ngoaki de' naulle terbangun yatu ekonomi e. Ya. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan aturan-aturan. Jadi ada aturan adabnya, ada aturan agamanya, syar'inya, ya, dan ada aturan makkeda mesti pada onna makkeda pake do mettopa limae. Jangan bermalas-malasan. Ya. Jadi yang pertama barangkali, nasaba ipahang tu makkeda iyaro pappedalle sitongeng-tongenna ya engka isappa, anunna maneng tu Puang Allah Ta'ala. Semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mesti irisseng aleta, nasaba setiap harinya, bahkan setiap saatnya kita membaca ayat "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in". Idi'mi Puang usompa, idi' tommi Puang wonroi maddennuang. Ya. Ulama tafsir memberikan penjelasan makkeda kalimat isti'anah di dalam ayat ini merupakan pengakuan mutlak manusia sebenarnya bahwa kita terkadang tidak bisa menyelesaikan sesuatu dengan menggunakan tangan sendiri. Akhirnya kita berdoa. Salah satu doa yang sering kita panjatkan, "Rabbana atina fid dunya hasanah." E Puang, tawerekka kasi barekkuammengngi weddingngi madeceng pakkalinoku. Indikator baiknya kehidupan dunia tentu maega pappedalle ilolongeng ri lebo'na iyawe lino. Ya, kita selalu minta itu. Ya. Tapi makkeda Puangnge di ayat lain, Ya, "Ujibu da'watad da'i iza da'an." Saya mengijabah permintaanmu itu. Saya akan mengabulkan permohonanmu itu. Ya. Rezeki apa yang kau minta, saya akan kasih. Tapi ingat syaratnya, "Falyastajibu li." Jama yolo kewajibanmu. Padecengiwi yolo batemu sompaka, padecengi yolo batemu massempajang, padecengi yolo batemu pakangke ro puasae. Perbaiki dulu caramu menyembah kepadaku. Kalau engkau ingin dikabulkan tadi permohonanmu itu, termasuk masalah rezeki. Ya. Tapi biasa irita di sure-suretta sebagian nasalai pasae, ya, menuju ke tempat jualannya umpamanya. De'pa nassempajang subuh na nasalai memenni bolana. Gangkanna de'na nassempajang subuh. Ya. Dia tidak lagi melaksanakan salat subuh, padahal makkeda Puangnge, "Assempajang subuh ko yolo. Falyastajibu li. Baru saya akan kabulkan kalau engkau meminta rezeki yang banyak kepadaku." Ya. Iyaro tau paling sugi ku Indonesia di. Ya, saya pernah baca itu. Salah satu sumber, orang yang terkaya di Indonesia itu adalah Robert Budi Hartono. Ya, punggawana Ico Air. Ya. Dia pemilik PT Djarum. Ya. Tbk. Iyaro waramparanna Budi Hartono menurut salah satu sumber 407,5 triliun. Ya, benengnge pendengar Iga Radio isuro manengngi bilangngi doi'na iyaro Budi Hartono, ai lettu buka toi de'pa nacappu iyaro doi e bilang. 407,5 triliun banyaknya. Tapi ternyata harta yang dimiliki oleh Budi Hartono ini bagi Nabi itu tidak seberapa. Nasaba engka tu adanna Nabitta makkeda, "Rak'atani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Duang rakammi tu muala yolona subue, masero lebbi iyatu na lino lollong lise. Belana tu perbandinganna lino lollong lise, 407,5 triliun. Ai, tidak seberapa itu. Jadi sebenarnya orang yang melaksanakan kewajibannya di subuh hari, apalagi nale duang rakang yolona subue, natappa lokkana ri onrong akkaresona, ajjamanna, kantoro'na, galunna, dan lain sebagainya, maka sebenarnya orang itu sudah menggenggam dunia tanpa dia sadari. Jaji iyatu idi to mateppe, aja na maladde ilampa ladde lino, nasaba iyatu lino ko ilellungi lenrapi iyatu. Tidak bisa. Bagaikan kita mengejar bayangan kita sendiri. Ya. Tapi dunia itu sudah sebenarnya berada di dalam genggaman kita. Kalau menurut versi daripada apa yang disabdakan oleh Nabi, "Khairum minad dunya wa ma fiha." Ya. Inilah bukti bahwa kita menjalankan dulu kewajiban. Ya. Jadi ko engka orowane apalagi, ya, orowane sitinajani makkareso maga, nayapa napasedding narekko nallangi esso poncinna, ai, de'gaga pattujung. De' nacoco ipumenettu ya di. Ya. Aja tu idi ibu-ibu e, ya, termasuk bapak-bapak e, ko engka anakta, anak dara, ko engka massuro, aja tu ero maladde tuli pasilolongeng, tuli akkutana siaga napate, siaga metto, siaga metto balancana, siaga metto sompana. Sesekali kita bertanya, tette siaga napasedding iyaro akkebbureng menettue. Akko makkeda memenni tette 10 pa ai, tundani olo appabbottingetta, suro olo latihan bangun pagi. De' nulle mita deceng anakta tokko tuli tette 10 pa napasedding. Mesti ripakedo palimae dan mesti kita lakukan dulu kewajiban kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inappai isappa iyaro onna pedalle'na Puangnge, insya Allah akan tercapai dan akan diberkahi. Pemirsa Iga Radio yang saya hormati, ya, siaga menne wettunna? Bisa, iya. Ko ada tanya jawab di? Iya. Oh iya, setengah jam ni tak. Ya. Kemudian yang kedua, konsep untuk membangun perekonomian ini mesti ribolai pariasengnge keikhlasan jama yatu jama-jamatta. Ya. Kita rida dengan pekerjaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selama ero onna jama-jamangnge hallala ri sesena Puangnge. Jadi, de'na weddikki mannoko-noko makkeda, "Ai, manengka tosi ajjama-jamang makkuhe napitaiyangnga Puang Allah Ta'ala," jangan. Allah Maha Tahu dan Allah Maha Melihat. Ya. Jadi, kita harus menikmati yang namanya proses. Maega tu tauwe, tappa lo'mi tudakki munrinna mejangnge, maddasi, de' nelo makkareso, de' nelo menikmati, dia tidak bisa mengikuti proses itu. Padahal proses sebenarnya tidak pernah membohongi hasil. Yakin dan percaya. Proses yang kita lakukan tidak pernah membohongi nanti hasil yang akan kita capai. Pokokna narekko ikhlas mettommi jama tu jama-jamatta, ujung-ujungnya nanti itu pekerjaan itulah yang akan mencintai kita. Jadi namu makkeda maneng tauwe, "Ai, sussana muna jamanna yanu, watanna muna jamanna yanu." Tapi bagi kita, karena kita ikhlas dan pekerjaan itu sudah mencintai kita, maka meskipun semua orang mengatakan susah, kita tetap mengatakan, "Ai, kessippa sedding iyawe jama-jamakku." Jadi kita ikhlas. Ya, kametto tu mottona Kementerian Agama di ikhlas beramal. Ya, tapi de' neddi iyaro jargongnge iyaro, tuli yala pakkabba ko engka sesuatu, anu, ya. Tapi makkeda, "Oh, ikhlas metto beramal." Saya pernah mendengarkan filosofinya ini jargon dari kepala diklat pusat waktu saya diklat itu, saya tidak tahu namanya, tapi saya ingat ucapannya. Itu filosofi daripada ikhlas beramal katanya. Kita kerjakan tugas-tugas kita, ya, dengan ikhlas, kita kerjakan, selesaikan tugas-tugas dan fungsi kita sesuai dengan aturan yang ada. Ya, kemudian jangan menuntut sesuatu di luar daripada aturan. Tapi kalau di luar aturan, silahkan tuntut. Ya, ini dari Kepala Badiklat Pusat kemarin. Saya ingat sekali kata-katanya. Ada filosofi yang dikandung oleh atau jargon ikhlas beramal itu. Ya. Kemudian ada satu tulisan yang pernah saya baca. Tulisan itu mengatakan, kalau penghasilanmu hanya, taruhlah 1 juta, ya. Tapi engkau bekerja layaknya orang yang berpenghasilan 10 juta. Bettuanna engkau berproses, mupatetti puse'mu, mupakedo limammu. Ya. Sebagaimana orang yang berpenghasilan 10 juta. Maka yakinlah bahwa yang 9 juta itu Allah akan bayar dalam bentuk yang lain. Weddingngi jaji nawajai Puangnge dengan memberikan engkau keluarga yang bahagia. Nawerekko anak-anak patuju, anak saleh, anak yang akan mendoakan orang tuanya. Ya, atau mungkin dia membalas dengan menghindarkan engkau dari musibah bencana, termasuk penyakit virus corona. Jadi harus ikhlas memang. Tapi makkeda siaro onna tulisangnge, tapi hati-hati kalau engkau orang yang berpenghasilan, taruhlah bergaji 10 juta. Tapi engkau bekerja hanya layaknya orang yang digaji 1 juta, maka berhati-hatilah. Nasaba iyatu matu naseng 9 juta, nala to tu Puang Allah Ta'ala. Mungkin bukan dalam bentuk uang cash, tapi weddingngi jaji nawerekko lasa, napaturungekko musibah, de' napattujungekko wija-wijammu. Maega tu makkukkue. Maega doi'na, tapi we wijanna miccappui pa mannarkoba, nawaja polisie mappulo juta. Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Mesti begitu. Pemirsa Iga Radio FM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita harus menikmati proses. Kita ikhlas menjalankan pekerjaan yang kita kerjakan. Dan sekali lagi bahwa proses yang kita kerjakan itu tidak pernah mengingkari hasil yang akan kita capai. Siapa yang berusaha, pasti dia akan mendapatkan hasil daripada usahanya itu. Kemudian selanjutnya, kalau kita ingin mengembangkan perekonomian umat ini, engka seddi sifat mesti iparakai. Sifat itu bernama integritas, lempu atau kejujuran. Ada lagi falsafah orang Bugis yang mengatakan, dua mitu kuala sappo, unganna panasae na belona kanukue. Ya, apa maksudnya itu? Unganna panasai lempu yang dimaksudkan orang tua kita adalah kejujuran. Ya, kemudian pacci yang dipakai di kuku itu yang sebenarnya simbol daripada kesucian dan kebersihan hati. Bettuanna narekko mapaccimmui atimmu dengan niat yang ikhlas, namutangi lempu'e, maka yakin dan percaya, iyatu to malempu'e mangnguru manai to sugi'e. Mangnguru manai to sugi'e. Banyak orang yang dulunya hanya karyawan biasa, ipassering-seringmi ku tauwe. Tapi ternyata orang itu dianggap bahwa ini adalah orang yang jujur, ipumenettu ni ku punggawana. Akhirnya dia menjadi bos dan menjadi pimpinan perusahaan. Banyak yang terjadi seperti itu. Ya. Tapi narekko majekkoki ai. Ya. Iyatu kejujuran engka to tu tingkatan-tingkatanna di. Engka tau jujur narekko engka tau mitai. Ya. Tapi ko de'na ga mitai, oh de'na na jujur. Ya. Ada orang yang jujur ketika narekeng-rekeng makkeda, "De' tomeng na maladde keuntunganna, malempu bawanna." Ya, aga contona, mittai doi ku lalengnge 5.000. We, magatti napada panitiae, mitte ka doi pattame masigi, 5.000. Sisenna mitte doi 500.000, aga naseng, ai dalleku ya. Padahal apa bedanya 5.000 dengan 500.000? Mesti mupau ya tu. Ya, jadi kalau kejujuran hanya sebatas itu, ai tania pa masih dalam tingkat kejujuran yang level bawah. Tania pa level dewa ya. Ya. Kejujuran tingkat tinggi itu ya, di mana pun, apakah ada yang menyaksikan kita dan kita tidak pernah berhitung apakah ada keuntungan materi atau tidak, ya tetap kita akan jujur. Nasaba ipahangi makkeda, "Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Allah akan selalu memandang dan memonitoring kita, hambanya yang hidup di dunia ini. Ya. Kemudian selanjutnya kita masuk pada masalah akhlaknya. Jadi onna engkani syar'inna di, kemudian sudah ada adabnya. Kita masuk pada aganna senna, engkani onna teknis pencariannya, kita masuk pada adabnya. Jadi iyaro idi sappai pappedalle'na Puangnge, narekko maelo napabbarakka, Allah ingin meningkatkan taraf perekonomian kita. Aja lalo tapeddiriwi, tapatassikke'i ininnawanna padatta rupa tau hanya karena menginginkan keuntungan sepihak. Biasa tu di sideppe'i balu'e, ya. Naracun-racunni tau makkeda, "Ai, anu mabbenni nabalu iya tu." Ya, apa alena melo tarala, mentang-mentang masegge naseng alena makkeda, "Ai, de' nakalaka ko loka newa massasa iyaro." Ya, naracun-racun te makkeda, "Ai, anu palsu mi nabalu iya tu." Padahal liwe' pa palsunna alena. Ya, jangan. Ini ada cerita yang bisa kita ambil hikmahnya, bisa menjadi aga sennaro. Engka seddi tau maloppo alena, masegge, engka to seddi tau pellore baiccu. Pada-pada jama-jamanna. Aga jama-jamanna, lokka kasi jala ku saloe. Tapi ternyata ye onna e baiccu e watakkalena tuli bale loppo napala. Ya, ya tosi onna e masegge e ai tuli bale baiccu mi nala. Akhirna mangngempuru makkeda iya. Tegi-tegi nateppang nappea jalana onna lapung to baiccu, kutero nappea jalana. Akhirnya pernah satu saat massamangngi appea jalae. Iya, namagai yolo itteppa jalana we masegge'e, yase itteppa jalana we onna e to pellorengnge baiccu'e, pammasena Puangnge jala monro yase'e bala pale loppo. Monro yase'e pala bale loppo. Aji engka tu parello doang, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta." De'gaga wedding halangi narekko Puangnge mawerekko, dan tidak ada yang bisa memberi kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menghalangi. Nagettenni jalana, nala iyaro balena. Tappa maddeppe iyawe lapung to segge mekke ellonna makkeda, "He, tega mulebbireng mualakka iyatu bale loppomu nawappessakko pajjagguru?" Makkeda mani kasi pellorengnge, "Ya ala ri apa de helo ijagguru e." Wettunna labe enra'ro, napangngoloi perina ri olona Puangnge makkeda, "Eh Puang, hari ini nagau bawangnga tauwe, de'gaga ulleku, de'gaga ewaku. La haula wala quwata illa billah. Ingat, doanya orang yang terzalimi itu mampu menggoyangkan arasy-Nya Allah. Lisuni aronna. Napada bainena makkeda, "Padecengi tu balewe, nappakku tu pole abbale loppo. Ulunna naseng paredengekka. Ya, itengngana tunu-tunu parapa ikko'na rakko-rakko sessona." Akhirna nadawa-dawa, nadawa-dawa bainena. Walhasil, pura nadawa-dawa, yobbi'ni lo manre. Magi natappa wettunna manre yawe lapung tau, tappa pajjello'na napattamai ku timunna balewe. Tassakka pajjello'na ku isinna balewe. Naliwe usona, sekkeda bale aga senna ya. Tassakka pajjello'na. Liwe peddi'na mangngentang nasedding, tanra peddi'na. Namu durona yaro onna parede balewe de'to gaga nacoba. Akhirna boro mannana natiwi ku dottoro'e. Aga pedangi ku dottoro'e makkedai, "Irette'pa pajjello'ta sipolo." Iya. Walhasil irette tongenni pajjello'na. Pura irette pajjello'na, de'pa napaja mamengngeng. Lokkasi ku dottoro'e, ipedasi ku dottoro'e makkedai, "Yalai maneppa pajjello'ta tu. Ko loki salama tu malampe sunge'ta." Yalai maneng pajjello'na. Gangkanna ri seddie wenni ipannippiwi. Aga ipedangi ri laleng nippi makkeda, "He, akko de' mulokka mello dampe ku punnana yatu bale ya engkae mugau bawang, namo matu tu alepa'mu cappu to irette ku dottoro'e." Wai, tasseleng, lokka mello dampe. Makkedanna we onna e lapung tau, "Waddampengi dosata," langsung paja mamengngeng limanna. Ya. Jadi upasengngi dalam mencari, isappa iyaro pappedalle'na Puangnge. Padecengiwi hubungatta lo ri padatta rupa tau. Aja tasisala-sala, karena ekonomi itu tidak bisa berdiri sendiri, tidak bisa. Harus ditunjang dengan komunikasi sosial, harus ditunjang dengan semangat spiritual, dan juga harus ditunjang dengan akhlakul karimah yang baik. De' naulle makkeda ekonomi mi bawang, namu maga ahlinna jalangkang ekonomi, de' naulle yatu. Tidak bisa. Harus ditunjang dengan beberapa tunjangan ini, spiritualnya, akhlaknya, sosialnya. Ya. Tacoba ni kae, akko majai hubungatta padatta rupa tau, ulle lo leppa ku idi toi mangelli, au lesse sale tu enra. Maga de' tasiewa ada. De' tasiewa. Tapi coba bagus hubungan kita. Makessing ette-etteta, makessing ampe-ampeta. Makkeda tauwe, "Ai, akko sisala sisebbu mi iya lebbi muakkuro melli." Maga, makessing cawa-cawana, makessing pelayananna, makessing ampe-ampena. Ya. Jadi pemirsa Iga Radio yang saya hormati, yang saya muliakan. Ya, jadi mungkin kita tidak terlalu berpanjang lebar karena waktu sangat dibatasi, apalagi ada dialog interaktif setelah materi ini. Ya, jadi mungkin saya simpulkan saja bahwa membangun ekonomi umat sangat-sangat penting. Magai nasaba engka kutu dua rokonna sellengnge, tianna sellengnge, pondasinna sellengnge. Yang tidak bisa tidak kalau ekonomi umat itu lemah. Tegairo? Iyanaritu sekke'e sibawa hajjie. Nah, kemudian untuk membangun perekonomian umat ini, ekonomi tidak bisa, lagi-lagi tidak bisa berdiri sendiri. Harus ditopang dengan semangat religitas spiritual, harus ditopang dengan akhlak yang baik, harus ditopang dengan sifat-sifat integritas, kejujuran atau lempu, dan harus ditopang dengan prinsip-prinsip sosial, makessippa hubungatta lo ri padatta rupa tau. Ya. Kemudian mungkin yang paling terakhir dalam berusaha itu, ya mesti ada yang namanya manajemen. Ya, mesti engka manajemen keuangan. Apakah kita pegawai iyarega paggalung atau aga, mesti ka catatan-catatatta cedde tu. Ya. Kenapa? Nasaba narekko de' gaga manajemen, usaha itu tidak bisa meningkat. Kenapa? Karena kita tidak bisa membedakan tegai doi'na tauwe, tegai doi'ta. Itu seorang pengusaha, uang yang dia kantongi itu tidak semua miliknya. Engka anunna tauwe kutu. Ya. Ada pesan yang pernah saya, aga, pernah berbincang dengan seorang seniman, ya, termasuk cerdas terus dari Mangir. Aga napadakka makkeda, "Seni, kamu tidak mungkin menangkap lima ayam dalam waktu yang bersamaan. Taulle ga idi, Pak Rahmat? Tikkeng manu lima dalam waktu yang bersamaan. De' taulle di. Iya. Jangankan lima, namu dua sawala to. Tapi makkeda ronna senimangnge, jangankan lima ayam, 10 ayam engkau bisa tangkap dalam waktu yang bersamaan, narekko makessingi manajemen. Mungkin sudah bisa dipaham, di? Ya. Contoh kecil saja. Misi Pasar Raya, atau anu, katu kedai Hikmah di, ku perbatasan. Ya, iyaro kedai Hikmah biasa seddi mi tu di. Seddi mi manu natikkeng. Ya makkukkuhe, ko de' usalai, telluni ga eppa'ni ga tu manu wedding natikkeng dalam waktu yang bersamaan. Kenapa? Karena dia gunakan manajemen pengelolaan yang baik. Ya. Mungkin sudah bisa dipaham ini. Kita tidak bisa menangkap lima ayam dalam waktu yang bersamaan. Tapi jangankan lima ayam, 10 ayam pun kita bisa tangkap ketika kita mampu mengelola, manage usaha yang kita lakoni itu. Ya, tentu dengan mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin pemirsa Iga Radio FM, inilah yang saya sampaikan sebagai, apa, bentuk tanggung jawab saya dari amanah yang diberikan oleh pimpinan Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, dan mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini, ya, kita yakini bahwa kebenaran adalah sumbernya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau ada suatu kekhilafan, kesalahan, kaga sala-sala te cedde, engka tassikke ininnawanna dan lain sebagainya, maka yakinlah bahwa itu adalah kesalahan dari kami pribadi, dan melalui kesempatan ini kami memohon maaf yang setinggi-tingginya. Mudah-mudahan pada engkaki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napabbarakka Puangnge, nataroi maega pappedalletta tuo ri lebo'na iyawe lino, nalolongengngi assenna-sennangengnge di dunia ini, dan juga kita akan mendapatkan kesenangan dan ketenangan nanti di hari kemudian, insya Allah. Iya. Ya, mungkin ini yang kami sampaikan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itulah tadi hikmah Ramadan yang disampaikan oleh Al Ustaz Husni Mubarak, S.Pd., dengan tema Membangun Ekonomi Umat. Ya, mungkin kita lanjutkan diskusi kita. Engka penelpon mata? Oh iya, ada penelpon yang masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, iya, iya. Aga kareba tu mai, Pak Tata? Kareba makanja. Wah. Alhamdulillah. Iya. Engka tu mai lo ya, ku tenang, diskusikan. Syukur ka mappuji lao ri Puang Allah Taala, alhamdulillah, karena ya, ceramah makkue. Iya. Syukur idi mani bawang nonroi pikkiri i, jadi ero lempu, artinya sabar, ya, baik hati, nah, itulah kuncinya. Jangan ada hati di dalam mengatakan iri hati, cemburu, dan lain-lain sebagainya. Itu perlu dibuang, iya, jauh-jauh. Iya. Ya, terima kasih banyak, Ustaz. Ya, waktu tenang, coba kade tasinggung ya masalah jemaah haji pendaftarannya. Iya. Nah, iyanaro artinya nakko ipikkiri mega ladde tau berduyun-duyun menunggu sampai 8 tahun dia masuk kawannya. Selama berangkat itu saja yang dimasukkan, diambil. Padahal itu uang ada di bank. Itu yang saya tanyakan, Pak Ustaz, bagaimana itu kira-kira tanggung jawabnya nanti di akhirat? Ya. Ya. Yang kedua, Ustaz, pertanyaan ini barangkali ada hubungannya sedikit, itu masalah iman. Iman di rumah. Artinya saya ini karena jauh masjid, jalanan juga becek, Jumatan dilalui baru tiba di masjid, jadi saya berjamaah di rumah. Nah, itu harus baik lafalannya, ayatnya apa, dan namanya tajwidnya. Nah, ini kan yang kita ini tamat, artinya tamat, begitulah tahu saya membaca. Berarti soa dengan sa itu sama saja sebutannya. Kita sebut sa juga, sa semua. Kepo, kapu, ka juga. Jadi, padahal itu salah itu kalau tajwidnya, Ustaz. Iya, iya. Bagaimana kasihan itu? Iya. Kalau kita imam di rumah. Nah, itu pertanyaan saya, Ustaz. Ada juga saya dengar ini, Ustaz, yang ketiga. Ada itu imam, seniman. Seniman. Tapi kalau pergi acara pengantin keluarganya, biasa dia menyumbang di Erto, apa itu? Erto. Penyanyi. Ya, menyanyi. Ada itu yang, anu, menyinggung, disinggung itu. Karena kenapa ada ustaz itu suka menyanyi? Iya. Nah, ustaz imam toki. Iya. Jadi, oke, ustaz, gitu. Anu, tanggung jawab atau cerita makkoro, Ustaz. Ya, terima kasih banyak, Ustaz. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, mungkin dilangsuni, Ustaz. Iya. Iya. Yang pertama mungkin yang kami ingin sampaikan atau jelaskan Ya, walaupun mengenai, ini, ya, beda dari tema kita. Sebenarnya ini agak keluar dari tema sedikit. Iya. Mengenai onna makkeda, iyaro kasi mabela-bela bolana pole masigi e. Iya. Ya, mallobo toni. Iya. Aji kummani bolai mabbere jama. Nah, iyaro alena imang. Ya, alena imang, nah, iyaro bacae, akko qul a'udzu birabbin nas nala, sinu maneng sinna. Iya. Jadi, makkeda ro bettuanna ni. Ya, muasso, ya muassi. Pekkugani iyaro. Ya. Iyaro pada akko iya mettommi ro tapahang. Iyanaro tapake. Daripada de' tassempajang. Iya. Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, namutu matoaki de' tomma namagaga, magguruki akorang teppu-teppunna baca-bacana. Iya. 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 Jadi de'na, apa akko makkedaka, "Oh, de' sale tu bateta," oh, de'na tassempajang. Iya. Pasti makkedaki aga, nape akko sale, pe akko de' yassempajang. Jadi iyarona tu tapake, tapi dengan catatan jangan berhenti belajar. Iya. PR mattuntu e paddissengeng. Iya, iyaro mattuntu e paddissengeng, mappammula tu natoja-tojatta indo'ta, lettu matu ipacurutta, tama kebburu, iyapa napaja iyatu. Iya. Makkedamaki, "Ai, masiri-siri'ni sedding idi magguru mangaji makkutana, Pak, sipponi isie." Aja makkedai sitta sippo, namu isi bukutta sippo, de' to namagaga. Paling akko isitta. Iya. Ya, tidak ada pengaruhnya itu. Ya, ilmu itu maja'na massarappi tubutta nyawata iyatu. Ipaja sappa ero paddissengenna Puangnge. Iya. Termasuk ini paddissengeng yang erat hubungannya dengan membaca Al-Quran. Iya. Apakah taissenni makkeda salaka iya, ya, Pak? Sinu maneng lo gesoreng. Aja ko taissenni makkeda salaka, ya, akkutanani ko to missengengngi makkeda pekkugi natuju. Iya. Nah, kemudian yang kedua, akko weddingngi aja nakkututuki bolae, ko wedding muki joppa-joppa di. Iya. Ya, loki masigi. Meskipun ada sebagian ulama yang memang mengharuskan di arwani kupi masigi, dan engka to sebagian makkeda itu cuma fardu kifayah, ya. Iya. Ya, tapi engka seddi riwayat, ya, Abdullah bin Ummi Maktum. Iyaro Abdullah bin Ummi Maktum, maperi'pi naidi iyatu. Ya idi lalemmi mallobo. Ya Abdullah bin Ummi Maktum buta wali matanna. Buta wali matanna, de' nakkita. Matoa toni, de' gaga pattettenna, mabela-bela to cedde bolana pole masigi. Mangole ku Nabitta makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, iya kasi buta matakku, de' gaga pattettekku, matoana. Ya, wedding magaro ko kuka boleh massempajang." Ya, iyaro Nabitta awalnya dia membiarkan, tidak menjawab apa-apa. Lokkani ranra mabboko-boko. Yobbi paimeng. Wettunna yobbi paimeng Abdullah bin Ummi Maktum, itanaiwi ku Nabitta makkeda, "Hal tasma'un nida bis shalah?" Ya. Mengkalinga ga ko bangngi tauwe? Ya. Makkeda Abdullah bin, "Na'am ya Rasulullah, wengkalinga." Aga naseng Nabitta, "Fa ajib, lokka ko masigi." Artinya apa? Engka barakka tu nataro Puangnge ku masigi e. Temmakkeda bawang Nabitta kuki masigi e. Iya. Akko kuki masigi e, yakin dan percaya kita akan salat di awal waktu. Akko kuki masigi e, yakin dan percaya kita akan berjamaah. Iya. Masigi memenna. Apalagi engka hadiah najancingengngi Nabitta. Makkeda narekko engka tau napaccingi memenni alena ku bolana, napattepu memenni jenne'na, kemudian dia melangkah ke masjid dengan niat untuk berjamaah, Satu di antara dua langkah kakinya itu akan menghapus dosa-dosanya. Dan satu yang lainnya itu akan mengangkat derajatnya. Iya. Iya. Akan mengangkat derajatnya. Aji, akko weddingngi, aja nakututtuki bolae. Ka matu-matu nengka na de' nappeto lalengnge. Ko marakko-rakko si lalengnge, lokkaki si masigi. Ya, sebab memang ada, engka barakka kutu masigi e. Ya, itu buta lagi ona na makkeda Nabitta fa ajib, mesti lokka ko masigi e Abdullah bin Ummi Maktum. Kemudian, pertanyaan yang lain tadi mengenai masalah haji. Iya, haji. Iyaro doi e, saya kira ko wita jadwalna di, ada pembahasan khusus nanti yang lebih, aga senna e, yang lebih spesifik. Nah, iyaro matu wedding bali wi iyaro. Iya, iya. Apa igana missengi walaki penjelasan, na de' nattuju bateku. Iya, iya. Ya, karena ini masalah sedikit sensitif. Ya. Iya. Ada nanti. Ini kalau tidak salah Kasi Haji ya yang akan bawakan. Pak Ustaz Terendes Basri Huda. Ya, jadi ada memang dari Kementerian Agama Kasi Haji yang akan memberikan materi. Sabar-sabaran nih materi, insya Allah akan ada waktunya. Iya. Kemudian, mengenai engka imang makkelo di. Iya, makkelo. Siapa tahu reke pada reke Rhoma Irama kapang. Ya, iyaro we akko elonna ma Opik nala. Saya kira itu kan lagu-lagu bernuansa religi. Iya. Ya, itu bisa pada to rekeng makkeda maccerama we ro, tapi dia menggunakan senandung lagu. Iya. Iya. Yammi akko alamat palsu. Ya, alamat lagunna Ayu Ting Ting ai. Cau ka tu ya. Ya, tapi mani lagunna di, kada lagu aga. Iya. Atau ulle tallu peta kada lagu aga nabawa. Iya. Ko lagu-lagunna mua Haddad Alwi. Iya. Itu bernuansa dakwah semua, Opik. Rhoma Irama, nada dan termasuk kemarin almarhum Ustaz Jepri kan biasa makkelo. Iya. Tapi itu dakwah yang dia sampaikan melalui senandung lagu. Iya. Nah, yammi akko lagu-lagunna Bon Jovi naga we, cau na iya. Makessing ko ipedangi makkeda, aja'na kapang to. Iya. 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 Palabat ni lainnya. Ya, makkuniro kapang penjelasanna. Iya, mudah-mudahan. Makkuro Pak Tata, iya, di Akkange. Oh, Pak Tata di. Iya. Ya, tegi monro Pak Tata? Di Akkange. Oh, iya. Pakkange, Pakkange. Oh, pendengar setia Iga Radio. Iya, pendengar setia Iga Radio. Iya. Iya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin masih ada yang ingin disampaikan, bisa langsung di nomor 0811 4488211. Pertanyaannya bisa dikirim pesan WhatsApp ataupun menelpon langsung. Iya. Saba cedde mani wettu, siapa tahu masih ada yang, oh, iya. Ya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil kita menunggu penelpon Ustaz, ya, iyaro na makkeda temata membangun ekonomi umat. Oh iya, ada penelpon yang masuk, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, aga kareba tu mai, Ibu Mursida? Iya, Ustaz, Siti Mangkania. Yang jelas pole koro mai yawa Berro, Ammaro. Iya, si kampung tetanggaku. Iya. Wah, terima kasih banyak. Iya, sama-sama. Iya. Malise ladde useddingnge. Terima kasih banyak, Pak Ustaz. Iya, iya. Penjelasannya semua. Saya sudah paham dan bisa mau diamalkan. Iya. Iya. Mudah-mudahan, Pak Ustaz, iya, alam kuburuna. Iya, amin. Iya, nang kita onna mi wenni ku betengnge. Oh, iya, iya. Buka betengnge wenni tu. Iya. Oh, beteng Ammaro. Iya. Iya. Terima kasih banyak. Iya. Banyak-banyaknya. Iya. Mudah-mudahan Allah memberikan pahala yang berlipat ganda. Iya. Terima balik, terima kasih ladde, Mak. Oh, iya. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ustaz, engka ta pakkutana, bagaimana kira-kira caranya, Ustaz? Iya. Yakinkan iyaro umma'e untuk sistem ekonomi ini berdampak lebih baik untuk masyarakat e naseng. Iya. Bagaimana? Kita meyakinkan itu umat bahwa membangun ekonomi umat ini berdampak baik bagi masyarakat. Jadi akko maelo icurita iyaro dampakna atau efek daripada terbangunnya ekonomi umat ini. Salah satu untuk padecengi iyaro pappedalle'na Puangnge, bagaimana agar langgeng itu rezeki yang diberikan oleh Allah. Dan sebenarnya ini salah satu ciri orang yang bertakwa dan sukses menjalankan ibadah puasanya. Nah, itu dalam surah Ali Imran. Ciri orang yang bertakwa itu disebutkan secara langsung oleh Allah. Yang pertama, allazina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Ko tasengngi aleta metau ri Puangnge, nafkahkan sebagian harta yang kita miliki di jalan Allah. Apakah kita dalam keadaan masagena, iyare'ga namakuat? Iya. Ya. Makanya tadi saya bilang bahwa persoalan zakat termasuk persoalan sedekah. Ya. Pede maega doi, pede maega pappedalle, pede makessing. Iya. Ya. Iya, ada dulu penelpon, Ustaz. Iya. Halo, assalamualaikum. Oh, ada penelpon. Terputus. Oh, iya. Iya. Jadi lanjut, di? Iya, kita lanjut. Iya. Aji narekko engka tau majuni iyaro ekonominna, makessing jama-jamanna dengan mengikuti prinsip-prinsip yang saya sampaikan tadi. Ya, napahanni tu alena makkeda mesti pessu saisa. Tadi? Iya. Ya. Begitu dia keluarkan itu, ya, maka sebenarnya itu sudah ikut membantu dan sudah dirasakan efeknya. Ya, sudah dirasakan efeknya. Nasaba ko engka tau sugi tu namakessing mui teppe'na, makessing mui batena sompe Puang Allah Ta'ala, na de'gaga tu maperi na sedde bolana. Iya. Yakin dan percaya. Ya, akko maega doi'na na kikkiri gella paku jembatang ai. Masussa. Ya. Jadi kenapa pembangunan ekonomi umat ini penting? Parellu iyaro isappa doi, parellu isappa pappedalle'na Puangnge. Memang karena nilai sosialnya memang yang memang berdampak sangat baik. Ya, berdampak sangat baik. Bayangkan itu sekke ini, ini bisa kita apa, tanya-tanya di Baznas ini, berapa miliar itu zakat yang itu efek sosialnya itu luar biasa. Iya. Ya, nabantu ni kasi engka pabbalu-balu, nabantu, namodalari, Iya. engka napassikola. Itu kan sudah efek positif daripada ekonomi yang terbangun daripada umat Islam ini. Iya. Ya. Jadi efek sosialnya, ya, ada efek sosial. Kemudian ko iritai dua tellu tu sahabatna Nabitta memang sugi. Iya. Ya. Abdurrahman bin Auf, wah, itu sugi ya tu. Utsman bin Affan, termasuk benena Nabitta, pangulukkeng Khadijah itu orang kaya itu. Ya. Ya, mungkin seperti itu. Iya. Engka ita, Ustaz, pertanyaan lewat YouTube di live chatnya dari saudara kita, Mahesa Senja. Pakkutanang, tabe Ustaz, bagaimana ya mempertahankan ekonomi Islam di tengah sistem ekonomi kapitalis? Maksudnya, bagaimana kita mempertahankan ini, ekonomi Islam ini di tengah sekarang ini ada sistem ekonomi kapitalis? Pendapat kita, Ustaz. Ya. Iyaro ekonomi kapitalis edi, iyatu doi mettommi napasirolongeng. Iya. Ya, dia hanya berbicara keuntungan. Doi mi. Ya, doi mi doi. Pokokna kapan dia anggap rugi? Ai. Ya tosi ko ekonomi Islam ada pertimbangan-pertimbangan lain. Ada pertimbangan lain. Nasaba dalam Islam itu ada konsep ukhuwah, makkeda iyaro idi umma sellengnge massureng-sureng maneng. Iya, iya. Ya. Maka mungkin bisa jadi ellinna umpamana agaga idi 50 sebbu. Ya. Tapi irissengngi kasi makkeda, "We, to maperi wa iyae." Iya, iya. Na wedding mai pakkurang, engka to malebbinna cedde, ayalanni 40 sebbu. Iya, iya. Meskipun Harga tetap kita jaga, pokoknya risseng to laing matette mutombe 51 gitu. Iya. Tapi kita tahu makkeda itulah cara kita menolong. Iya, iya. Ya. Tapi akko kapitalis de menna gayasa. Mangoto ko mai pole massapeda ko 50 sebbu ellinna, 50 pamelliang. Iya, iya. Coba ke ku mall e, wedding tawar ku mall e Ramayana. Iya. Ko makkeda ku tu 199.000. Na de muaje 200, de nalakko barammu tu. Iya, iya. Massapeda ko mangoto Mercy ko pole, dia tidak melihat itu. Sama-sama harga. Ah, tapi ekonomi umat, ya, ini contoh kecil tadi yang mungkin bisa kita paham. Keda 50 sebbu ellinna. Oke. Adalah kebijakan karena adanya ikatan ukhuwah tadi. Iya. Nalo toi kasi pake ro gagae. Iya. Ya, itu ya, itu yang membedakan. Nah, bagaimana caranya ini, pada tu makkeda mempertahankan ini? Mempertahankan, ya tentu persatuan dan kesatuan itu yang paling utama. Masseddi pi idi sellengnge. Dan ini persoalan besar sebenarnya. Iya. Tania makkeda semudah membalikkan telapak tangan. Itu maccurita usaha ki makkukkue, de ulle bete ya tu orang-orang kapitalis sekarang itu. Iya. Ya, kenapa? Karena salah satu prinsipnya tadi itu, de'na maladde naperhitungkan ya subhana aganna. Ya, ini kan iperhitungkan mana ya. Kada magi ko maki. Jadi intinya itu memang persatuan. Bettuanna aga persatuan? Akko kutu dua maddambang. Taruhlah umpamana, ada usaha kapitalis. Kemudian yang di sebelahnya itu ada usaha sesama muslim, sesama sure-suretta. Iya. Cocok ni umpamana beda 500 i rupiah. Aja'na tapikkiri tu 500, tatiwi ni doitta lokkuro, kuniro mabbalanca. Iya. Iya. Kuniro mabbalanca. Aja'na keda, "Ai, beda 500 rupiah, pura siaga tu 500 e rupiah, natatulung iya tu." Iya, iya. Dan itu bisa mengembangkan perekonomian umat. Iya. Ya, makkummiro wedding carana, akko de ai. Iya. Tidak bisa. Iya, mungkin. Oh, iya. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya, aga kareba tu mai, Fafa, yang di Ceppe-Ceppe. Sehat walafiat. Iya. Iya. Saya salut ini dengan Pak Ustaz Husni Mubarak. Iya. Ya, di antara, alhamdulillah, pembicara sampai hari ini, kalau saya bilang ini yang terbaik hari ini. Nada bicaranya, penyampaiannya, kosakatanya, manajemen bicaranya, lengkap. Iya. Alhamdulillah, ya. Terima kasih banyak. Ya, alhamdulillah. Saya ini tidak bisa melihat, Pak Ustaz. Iya. Oh, iya, iya. Saya mantan prajurit yang mengalami musibah. Oh, iya, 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 Pak. Tapi saya bersyukur Allah berikan saya hidayah di balik semua ini. Iya. Aga denre ko tenanro. Na iyana sukku'na lino e sebenarna e susah sedding ipecahkan, nasaba kalau den, termasuk denre adanna Pak Ustaz makkeda aja nakko engka ruane tette 10 pa nappa motu aja muterima mantaji manettu. Iya. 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 Tapi sulit dipecahkan nasaba engkaro diteppu tau itu. Iya. Iya. Kampung. Makkeda lettu punna anak dua, de gaga jama-jamanna. Iya. Namagi anakna engka maneng HP-na, benena engka maneng HP-na. Ilaleng bolana lengkap maneng. Iya, iya. Iya. Pakkugi jalan ceritana pole doi, polena doi'na. Iya. Iya. Karena sumpajang aja naceritai. Iya. Jadi, ku kada mono bingung iya. Pakkugi ceritana la ceritana ina. De'gaga jama-jamang. Iya. Nah, anak sosial media mana sedangkan ceritana kera iya lagi pun gaji pensiunan. Nah, kalah kehidupan saya dengan mereka. Sedangkan mereka tidak punya pekerjaan. Iya. Oke lah, tersebut pekerjaannya gajinya hanya guru honor TK. Iya. Mampukah kira-kira gaji honor TK membeli kulkas, dispenser, HP harga 2 juta, 3 juta? Iya. Iya. Nah, bagaimana seperti ini tentang yang manajemen tadi ini? Iya. Bahkan ini saya daerah pengapuasa makkeda dengan doa dan sedangkan sholatnya biasa-biasa. Mungkin ya, mohon maaf ini, suuzon, mungkin tidak pernah sholat, gitu. Iya. Jadi, tegi paling nasir kira-kira. Tapi tadampeng ke aja sebab ani. Cuma, iyaro denre ada makkeda nakko tette 10, Pak. Jadi, susah dipecahkan dunia ini, Pak Ustaz. Iya. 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 Tapi saya jelaskan, saya jelaskan. Maka kira-kira jalan ini, Iya. tentang sholat dan rezeki ini. Iya. Kenyataan yang saya lihat ini. Iya. Terima kasih banyak, Pak Ustaz. Iya. Ya, assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Iya. Iya, jadi weddinni tikkeng onna pertanyaan dari alena Bapak Purnawirawan ni. Iya. Oh, iya. Iya. Bapak Marsuki. Bapak Marsuki, iya, Iya. Terima kasih banyak. Jadi aronna kata-kata makkeda aja tu puna menettui itu sebenarnya itu kata-kata motivasi iyaro, ya, bettuanna, jangan sampai iyatu menettutta tau kuttu pale de taisseng. Iya. Ya. Kemudian yang kedua, mungkin bukan cuma apa yang disampaikan oleh Bapak tadi, maega kejadian. Iya. Akko irita we, nengka nakedo-kedo malimanna, de nengka natitti puse'na. We, nakala heba mere'na HP-ta. Iya. Adi? Iya. Iya. Naidi we tetti wali puse'e, rampa tulili limae, sappai pappedalle'na puangnge, na HP kome-kome mi pake. Ya, memang napakkuro. Ya. Weddingngi jaji nasaba iyatu tasseddi rupa tau, kita tidak bisa tahu secara 100%. Iya. Ya, kita hanya bisa menilai dari apa yang kita lihat. Tapi engka tu sewwa-sewwa, de ulle narapi ku tasseddi rupa tau. Iya. Siapa tahu umpamana tappa engka tana rakkona, iya, taralakku ramai Bulukumba, 1 miliar de risseng. Iya. Wedding jaji tu. Iya. Wedding jaji. Ya, yarega engka mana'na tomatoanna makkeda engka mbo ulaweng tu, utaroakko aja mupau-paui sitengnga kilo. Iya. Tadi risseng iyaro. Iya. Ya, ya tadi nitaemi mata makkeda, "Ah, na de makkareso we." Nah, Iya. Kulkas pace, televisi pace. Jadi, Iya. Ya. Makuttu topa massempajang, Ustaz. Makuttu topa massempajang, ne mallo doang pa tau. Iya. Nah, itu yang pertama ya. De nulle nrapi maneng iyaro apa yang ada sama orang lain. Makkutoparo tauwe, de nulle nrapi maneng kitu. Paling dia nilai saja makkeda, "Oh, ya anu, makkue." Tapi ada sesuatu yang dia tidak bisa capai pada diri kita. Iya. Ya. Kemudian, dihubungkan sidi, makkeda iyaro Cinae, de maneng kana sempajang nallo doang egana doi'na. Iya. Jadi, Iya, iya. Naidi, awwa, puppu sujjadangnge na, namo motoro de tulle sambe. Iya. Jadi, Iya. Engka makkuro. Nah, jadi biasa tu yang kalinga penjelasan ada sifat Rahman dan Rahimnya Allah. Iya. Ya. Iyaro Ar-Rahman nabage-bage ni, idi pada idi maneng bage-bage. Iya. Jadi, jamanna ri bage-bage. Pokokna massempajang, de nassempajang. Pokokna nasappa mui mesti naruntu. Ya, tapi Ar-Rahim nanti di hari kemudian, itu yang menjadi pertanyaan. Apa tidak semua orang yang bisa mendapatkan itu, kecuali to yang masih mettommi ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Kemudian terakhir, dari bapak ini, iyatu yasengnge waramparang, ya, naccoeri patu warekkada barakka. Jadi? Iya. Ya, pa namu mega waramparang ko de nabbarakka. Ya. Apa iyatu waramparangnge penedding tu rasakan ini. Iya. Ya. Bukan orang lain yang rasakan apa yang kita miliki, tapi perasaan kita lah yang memiliki harta itu yang merasakan apa yang kita miliki. Nah, kemudian apa itu berkah? Aga harus barakka. Itu narekko engka tedong pura mallekku di, Iya. ku galungnge, ko engka bekas pura nonroi mallekku, maka itu dikatakan barakah. Ko puraki majjantangang engka mabbate, jadi Iya, iya. itu juga barakah namanya. Artinya berkah itu ada yang berbekas. Iya. De mana siaga umpamana pallolongenna, tapi beh, anakna S2, S3, kalalo profesor. Nagalu-galunna, nagami senna, nateseng. Mabbarakkai, engka bekas. Tapi engka tau pejabat, mega topa usahana, maega doi'na, maega otona. De'gaga mattuju wijanna, magai, de' nabbarakka waramparanna. Mena nabbarakka. De' najamai onna ero, falyastajibu li. De' namadeceng batena sompe Puang Allah Ta'ala, de' nasidekkangi waramparanna, madodongi hubunganna lao ri padanna rupa tau, maka berkah itu dicabut. Tongenni maega naita mata, tapi pakkeneddinna alena tuli masussa. De' naulle matinro matanna ko wenni, padahal maega doi'na. Iya tosi onna kasi e, de' mana maega doi'na, tapi wae, memme' patinro. Memme' tinro. Kenapa? Karena ada bekas dan ada berkah dari apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aronna, Bapak Di, makkeda, kita terbatas kita bisa menilai orang lain. Iya. Jadi, makkeda teppuamme te makkeda ibara manui kapang, oh, tidak bisa. Iya. Terbatas. So, dijaji engka mana, engka galunna pura nabalui dan tidak memberitahukan. Kemudian yang kedua, wedding jaji engka metto pappedalle yawerengngi ri Puangnge, pada Cinae, memang ada rahmannya Allah itu yang kita bagi-bagi. Ya mana bagi-bagi. Engka nala Pak Bupati, engka nala gubernur, engka tona nala penyuluh non 1 juta di. Mohon maaf ini teman-teman ini, mudah-mudahan ya. Iya. Ya begitu. Iya. Ya, barangkali itu penjelasannya. Iya, heeh. Iya, Ustaz, lo ni kapang malo. Oh, iya. Siku pendengarnya saba. Iya, leo ni, iya, leo ni sijang, leo ni, iya. Iya, narapi ni wettue. Jadi, iyaro para pendengar, penonton, taparaja dampo mungkin kapakkutanata de sempat ijawapi ataupun di luar dari tema, nanti akan kita jawab sesuai dengan tema nanti, Ustaz yang akan mengisi hikmah Ramadan selama 30 Ramadan ini. Iya. Iya. Saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima kasih banyak telah berpartisipasi dalam acara Hikmah Ramadan pada 17 Ramadan ini dengan tema Membangun Ekonomi Umat bersama Ustaz Husni Mubarak, S.Pd. Sebelum kita menutup, Ustaz, mungkin engka elo tapaletturengi pesan kepada saudara. Iya. Jadi pendengar Iga Radio FM, apalagi ini radionya para saudagar di, Iya. Radiona padangkangnge. Ya, ya, jadi padangkangnge, ya tapusipa iyaro sipa malempu'e. Jadi, Iya. Jujurlah dalam melaksanakan tugas kita dan perlu kita ingat makkeda berniaga itu adalah 9 dari 10 pintu rezeki yang diturunkan, dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu melalui perniagaan. Iya. Ya, makana tu mega makkukue namu pegawai dangkat to. Iya. Makkeda we mega metto. Mega metto. Ya, de mana magaga, yang penting de mana ganggu tanggung jawabta. Kemudian yang kedua, jangan lupa taisseng aleta. Ketika kita mengucapkan atau berucap, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," aja tagiling iyaro. Idi'mi Puang usompa, idi'mi Puang wonroi maddennuang, artinya lakukan dulu kewajiban kita. Sompa. Nappaki mappala ri Puangnge makkeda, "Eh Puang, talakka pappedalle, pappedalle iya engkae tampu barakka." Iya. Ya, mungkin itu pesan dari kami, mudah-mudahan bermanfaat dan saya ucapkan terima kasih dan sekali lagi permohonan maaf sekiranya ada hal-hal yang mungkin tidak berkenan, sekali lagi mohon dimaafkan. Iya. Ya, saudara Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkuniro nae napalettureki Al Ustaz Husni Mubarak pada hari ini dengan tema membangun ekonomi umat. Dan insya Allah, baja de saba, kami akan kembali dalam acara Hikmah Ramadan pada 18 Ramadan dengan tema keutamaan Nuzulul Quran yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Nasrul, S.Pd.I., M.Pd. Jadi, saudara Iga Radio, insya Allah baja padangkasiki setia maringkalinga Hikmah Ramadan tette 10. Kemudian engkaki setia jo iyaro menonton tok YouTube, ya. Jadi baja de saba, insya Allah kami akan hadir dalam Hikmah Ramadan pada 18 Ramadan. Ya, saya Rahmat Setiawan undur diri pada acara Hikmah Ramadan kali ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga Radio, terima kasih Anda telah mengikuti Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan kantor